Ẹwi. I khian ọkpọn, ukpọn mwẹ ya wa gbe wẹn. A miẹn ukpọn ghi ye. Ẹ na wa ọkpọn. Ọ ma wẹ ọkpọn, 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 mẹ dee. Vbọ sunu? De ne vbọ sunu? Ye bu wẹ ẹghẹ ye, ẹghẹ ye, oni mẹ wẹ gba gui. Ẹghẹ ye, ye oni mẹ wẹ gba gui. Ẹ i ma vbe uwẹ gba ka ta wẹ 29 of June. Ẹ ọvbokhan, this thing dagbọn. Ẹ ọvbokhan, ọ e birthday ọghẹ a. U na wẹ mẹ wẹ a gba yo. Ewo, ye bu wa, ma vbe wẹ gbọ na dẹ. Wẹ ma wẹ CNN wẹ khin. Mẹ ne CNN. Ẹhẹ. Emini mini mini a ye ni rre. Ẹ, vbọzẹ mẹ na ye ẹtin mu ọnọna. Emwikemwi ne ọ ya mwẹ mianmian. E date, Patricia Idagbọn, Holy Ghost fire, I ma mianmian ijere nẹ. Mother Stella. Ọ ma kọ wẹ ya khuẹ na, wẹ khuẹ nia. U dirty cloth hẹ. Dọmwa ne ukpọn ne ọ gbe iwẹn hẹ, ne imian na sẹ birthday ni a re, gi ma gba khian. Isukuan. Ọma, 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 ọma. Ya ka wish happy birthday, ke ya change, ya ke do a khian. Ẹ kpasẹ mẹ, ẹ? I ma ka ya wẹ wa jọ na. Wẹ jẹ ka wish happy birthday nẹ. Patricia Idagbọn, happy birthday to you. Ẹdẹdẹ, wẹ ne iye mwẹ ma i te ye rre. Mẹ na ye emwi rre na te mianmian deghẹ Madam Stella. I uwẹ sẹ ne iye mwẹ. La ọmọ I ka wish ẹ, awọ ka wish ẹ. Ẹ, wẹ ka wish ẹ, I ka wish ẹ. Happy birthday to you, Patricia Idagbọn. Yes o. Mẹ ta nẹ na wẹ every year wẹ ke ya celebrate birthday. Ẹ mi dobo. Awa, u gha izẹ tọ, u gha izẹ tọ. U tọ, tọ, tọ. U do ye ẹkpo mu ye. Ma ta nẹ, vbene ima ta rriọ khian ye vbe eni Jesu. Isẹ o. Ọdafẹn ni ghi dagbọn. Ẹ o, adazọ ma siesie. Iye ra mẹ nọ ga. Edali dali husband. Edali dali. Ọdafẹn ni love wẹ gbe ko. Ẹ, kere ma sẹ. Ah, kẹkẹ vbe mọ. Happy birthday, ọ bọ ẹdẹ biẹ mwẹ. Isẹ o. Ah, sẹ nọ kẹ. Happy birthday, Jay. Happy birthday, ne I ya nu iri wish egbe ya guẹ rọ. Amen. U mi dobo. Eri ni ka. U mi dobo egbe ọmọ, u miẹn vbe egbe ọdọ. U miẹn vbe egbe emwi ya fẹ. Na yan agbọn. Tatọ. Wa izẹ tọ. Wa izẹ tọ. Ma dee o. Ma dee la, mẹ ne I ya bu uwa, I wa dee. U da jollof ni. Wa ni ẹvbo ebo, ẹ nọ da ọghe Nigeria na. Wa ni ẹvbo ebo, ẹ nọ. Ẹ wẹ, emwi ne uwẹ zi egbe, wẹ a te wa ni mẹ. Ọse mwẹ na, u gbe, la zi egbe mẹ. La ide o. Ila, this is the Ọbẹdu biẹ mwẹ. Ọvbokhan Idagbọn number one. Patricia Idagbọn. Ayọkpọyọ. Happy birthday. Ayọkpọyọ. Happy birthday, mi jẹ mẹ, carry go, carry go, carry go. Eri ghọghọ ne egbe lo. Mana happy birthday, happy many, happy birthday o, ijo. Eni ghọghọ nuẹn, eri ghọghọ ne egbe lo. Wẹ na biẹ buki na bi many o.